ada deh kok udah deh udah deh और कच्चा है ना kacau ini kira kalau tinggal thora pita sa kamu काय चढ़ो जुआ ada kalau kalau ada saya tikir rakit ha meta jatra sorona karibu कौन करीबो sorona अरे तो तुम्हारा करीब कहूनो हे tu udah hawa anda tu mu patru kan khasi jauti अरे काय खस्ता तो मुट्ठे की धरले anda lo hei hei कौन लो namu di hoda 3 din ana teme kore kon subidha kam kori kai chaklo अरे सी कौन के लिए हो anda mo di hagora kan putra kon thoblia bholia tam di hagora kon तो ते तो बस ना होता ala mo eko lage jaichi की ते लगला अरे जो स्पीड ते लगे जो Jaspin Fox prescription तू साहू भाव जाई जाई छिरा को किलो साहू भाव जाई छ Sao na ta bua goria साहू भाव जाई जाई तो बता तू आई ना दी छी को तो mete he kata anda mo ta kahti mo deha kane phurkata gandhoji mo hai ta kahti तो नहीं के जेबे ta ke ko kahti ko ते माइला सही माइला ale अरे सही माइला alo ta kette mari sana माइला हेलो ke bo माइला हेलो माइला हेलो तू अच्छी ठारा माइला कोडी देला हाथ मोरा धइला रसतिया रपी गइला रसतिया रपी गइला तेरा पता क्या प्रॉब्लम है ke ta sambhala आई tama ko khana di ko manu noi जमा पेली जाने जाओ काम तो पेली जाते gari khatu ko mitere halo ta kette ko mitere ko ଆଉ କଣ କହିଲେ ଜାଣିଛୁ se ko koila khana ଆମ ଗାଁ ସବୁଠାରୁ ସୁନ୍ଦର ଟୋକାଏ ଟୋକାଟି ମତେ ଆମ ଗାଁ ସବୁଠାରୁ ସୁନ୍ଦର ଟୋକାଏ ଟୋକାଟି ମତେ ନଟରା बोली बाटी दिया मते देते पता ala moro bohila beli tu kong bukai sailoni ala anta ala hatta mate ya oh cuma ini kilo ni kain kete ala kain kete kau mau sa lah ala kain hatta hatta kau deklan ala kilo bagi kau ini lagi bagi kau para dulu dulu bagi kau gotte hatta fer dekle jode hatta ini bagi kau poli sama kau hanya mate देखो तक ले गई भी सोना तो मैं हेरा पक्षे करिबो मैं जागा गाथे दिया सुनो आता पर खाटी करिबा ala पूरा खाने दिला नहीं आलो आने से गोटाटी थोईची अरे ओटा तारे गुडा खुडा बा
ତମେ ଖାଲି କଣ ନାଚ କରିଥାବ ମତେ କଣ ଆସିନି ମୁଁ ଯୌବନ ଟାଇମରେ କେତେ କଣ ହଲେଇ ଦେଇଥିଲି ଟିକେ ଓଡିଶୀ ପକେଇଲୁ ओलिसीरे म पालेली गाई ए बारी खास्ते कस्तो ता पाली दो म त गाते दे आगे दे तू कौन गोटे नुचे गोटे कथा कौन नुचे तुमको इे सारे टोका मान खाली खाली तो कना कना मो मन जौबन अल शुण गोटे कथा कहबी अल शुण कह कहबन अल मो मल्ले कौन तू कौन कह केते कौन मोर छुई साइलु गोटे कथा